Pour l'exercice 4, concernant la translation et vecteur, on a soit abaissé un triangle et I le milieu du segment AB. Et J est le symétrique du point C par rapport à I, et soit T la translation qui transforme en C. Première question, construire le point E, l'image du point B par la translation T. On va construire la figure. On a un triangle ABC. On a un triangle ABC. Et le milieu du segment AB. Et ici, c'est le milieu du segment AB. Et le milieu on doit le construire à l'aide du compas. هنا درت غير الشكل باش يبان لينا الشكل بصفة عامة. نورمالمون لو ميليو كيفاش كنديرو ليه؟ مثلا عندي واحد لو سيغمون ا بي، تنشد داك لو كومبا، كنحط الشوكه ديال لو كومبا مثلا في الطرف الاول ديال القطعه، وكنفوت النص وكندير قوس الفوق بالبيكار، قوس لتحت، وكنخلي نفس العبار ديال البيكار، وكنمشي للطرف الثاني ديال القطعه وكنعاوتاني ندير قوس الفوق قوس لتحت. هاد لي دو بوين كيعطيوني لا ميدياتريس. Puisque la médiatrice passe par le milieu du segment, حنا كنمشيو كنرسموش لا droite كامله، كنرسمو غير لو ميليو. هادشي بالنسبه كيفاش نرسمو لو ميليو دان segment. Et j'ai le symétrique du point C par rapport à I. بالنسبه هنايا c'est la symétrie centrale. Pour la propriété de la symétrie centrale, si J est le symétrique de C par rapport à I, ça veut dire, c'est-à-dire que I est le milieu de segment CJ. Donc on va tracer pour que I soit le milieu du segment CG. يعني ديك الجي غتجي تقريبا مثلا هنا، يعني غنمشيو نرسمو لا droite CJ qui passe par I. وناخدو la même distance. la distance يعني غنمشيو لبعدا نصاوبو بلو كومبا، غنحطو الشوكة في إي، وغنمشيو نحطو القلم في سي، وغندورو للجهة الأخرى ديال الجي، ونديرو واحد لاغ ولا واحد القوس، وغتلقى لو بوين جي. عندي هنايا puisque J est symétrique de C par rapport à I, alors غتكون I est le milieu du segment CJ. Soit T la translation qui transforme T, et la translation T minuscule, T la translation qui transforme A en C. عندي la translation هنايا هي la translation qui transforme A en C. D'avoir le sens de cette translation. D'abord, première question, construire le point E, l'image du point B par la translation T. بغينا نرسمو E, construire E, l'image de B. Le sens de cette translation est de A vers C. يعني هاد لا ترانسلاسيون بحال كدير لتحت اليمين، يعني ليماج دو بي اللي هي او غتكون تقريبا هنا، هنا. كيفاش غنرسموها؟ غنرسموها بالبيكار. علاش؟ حيت
si E est le symétrique, E est l'image de B par la translation T, la translation qui transforme A en C, alors E, B, A, C est un parallélogramme. C'est un parallélogramme. كيفاش غنرسموها؟ نرسموها عاوتاني بلو كومبا، غنقيسو المسافة أ سي وغنمشيو لبي ونديرو واحد العرق. قبل ما نرسم غنمشي ناخد المسافة أ سي وغنمشي لبي وندير واحد القوس، موراها نمشي للمسافة أ بي ونمشي لسي وندير قوس، تكون تقريبا هذا هو لو بوين E. La deuxième question. Montrer que le point B est l'image du point J par la translation T. On va montrer que le point B est l'image de point G par la translation qui transforme A en C. كاين واحد لو تريونغل انا كنديرو مع التلاميذ ديالي باش يبقاو عاقلين عليه. واحد لو تريونغل مثلا هاد لي زينونسي اللي غندير في هاد لو تريونغل سون ايكيفالون. مثلا pour montrer qu'une point est l'image par un point par translation غنبينو بلي واحد النقطة صورة نقطة بإزاحة، يعني غنمشيو نستعملو يا إما parallélogramme أو لا لي فيكتور، نقدرو نستعملو لي فيكتور. اي فيس فيرسا، مثلا نبغي نبينو واحد الرباعي، بغينا نبينو شي رباعي باللي راه داك الرباعي c'est un parallélogramme، soit on va le montrer par la translation soit par les vecteurs. عاوتاني الا بغينا نبينو دو فيكتور ايغو soit en montrant par la translation soit parallélogramme. علاش؟ مثلا غناخد واحد لينونسي، عندي واحد لينونسي سون 3 énoncés sont équivalents. شنو هما هاد لي زانونسي؟ si A maintenant est l'image de B par la translation qui transforme maintenant C en T. عندي A l'image de B par la translation qui transforme C en T. راه هذا équivalent باش équivalent باللي A B C D est un parallélogramme. Aussi équivalent à quoi aussi? A équivalent que le vecteur AB est égal à le vecteur TC. Les trois énoncés sont équivalents. يعني إلا بغينا نبينو وحدة كنستعملو بجوج الآخرين. مثلا بغينا نبينو شي نقطة صورة نقطة بإزاحة، يا إما كنبينوها بالباراليلوغرام ولا بلي دو فيكتور إيغو. إلا بغينا نبينو بشي متوازي الأضلاع تنمشيو نبينوه يا إما بالترانسلاسيون أولا بلي فيكتور. إلا بغينا نبينو دو فيكتور إيغو غنمشيو نبينوها يا إما بالباراليلوغرام ولا بلا ترانسلاسيون. المهم هاد لو تريونغل ديال ترانسلاسيون باراليلوغرام فيكتور إيغو خصني نبقى عاقل عليه. دابا هنايا شنو قالوا لنا في السؤال؟ قالوا لنا montrer que B أولا que B est l'image du J par la translation qui transforme A en C. يعني دابا هاد السؤال يا إما سواء نبينوه
غنبينوه باش بلي دو فيكتور ايغو، يا اما نبينوه باراليلوغرام. يعني هنا عندي دو كا، يعني يا اما غنمشي نبين بلي مثلا المتجهه جي بي كتساوي المتجهه ا سي، او نبينو بلي الرباعي ا سي بي جي est un parallélogramme. هنايا لي فيكتور ما عندناش دو فيكتور ايغو، ما عندناش في المعطيات، ما عندناش كيفاش نديرو ليها. دونك on va montrer que le quadrilatère est un parallélogramme. وغنبينو بدوك لي دوني اللي عندنا. غنستعمل واحد الخاصيه ديال الباراليلوغرام شفتوها في 7. شنو هي الخاصيه ديال لي دياغونال. الا كان عندي واحد الرباعي باللي الاقطار ديالو تيتقاطعوا في المنتصف، راه داك الرباعي راه متوازي. سي اون ان كوادريلاتère leur diagonale se coupe en leur milieu, alors ce quadrilatère est un parallélogramme. دابا هاد الكوادريلاتير اللي عندنا اللي هو ا سي بي جي عنده واحد لي دو دياغونال، شنو هما ا بي و جي سي. الا كانوا هاد لي دياغونال ا بي و جي سي عندهم نفس المنتصف اللي هو اي، الوغ هذاك لو كوادريلاتير est un parallélogramme. اوتوماتيكمون الا كان parallélogramme دونك غتكون بي et l'image de G par translation qui transforme en C. On a déjà I, les données et le milieu de segment AB. D'abord, c'est et le milieu du segment GC. Je n'ai et J, je n'ai et le symétrique de C par rapport à le point I. On a déjà gagné, c'est-à-dire que I, donc I est le milieu de segment GC. On a déjà I le milieu du segment AB et le milieu du segment GC. Donc ACBJ est un parallélogramme. Il est quand c'est un parallélogramme, donc automatiquement d'où est-ce qu'on B est l'image de J par la translation T. La dernière question, montrer que le point B est le milieu du segment EJ. Déjà, باش نبينو واحد le point et le milieu كنبينوه بلي فيكتور بحالاش. مثلا عندي واحد le segment AB. Pour nous I est le milieu du segment AB, il suffit de montrer que les deux vecteurs AI et IB sont égaux. Alors là, le vecteur BI et le vecteur EA sont égaux. Et le milieu can les vecteurs. Dans le cas d'INA, je نبين بلي B le milieu du segment GE، يعني باش نبين مثلا بلي le vecteur GB تتساوي le vecteur B1. مزيان باش نبينو دو فيكتور ايغو، يعني غنمشيو شنو غنمشيو نبينو بلي مثلا هاد الفيكتور كتساوي واحد الفيكتور، وبلي الفيكتور بي او تي كتساوي نفس الفيكتور. شنو هي الفيكتور اللي كتساوي الفيكتور جي بي والفيكتور بي او في نفس الوقت؟ هي الفيكتور ا سي. وغنقولوا علاش لو فيكتور جي بي علاش كتساوي لو فيكتور ا سي، وغنقولوا علاش لو فيكتور بي او كتساوي لو فيكتور ا سي. لو فيكتور جي بي
هو جي بي علاش كتساوي الفيكتور AC حيت ديجا هذاك سي ان بارالوغرام ديجا قلناه سي ان بارالوغرام. وعلاش لو فيكتور BE كتساوي لو فيكتور AC علاش حيت E l'image de B par la translation qui transforme en C. يعني ديجا كلشي عندنا. شنو غادي نقول on a ACBG ou ACBJ est un parallélogramme, donc le vecteur GB est égal au vecteur AC. Et on a E l'image de B par translation qui transforme en C, alors le vecteur BE est égal au vecteur AC. من les deux égalités, on va déduire que le vecteur JB est égal au vecteur BE, d'où B est le milieu du segment EJ. 3, on a AC, le quadrat ACBG est un parallélogramme. Donc, le vecteur JB est égal au vecteur AC. L'égalité l'égalité 1. Et on a encore E et l'image de B par la translation T et la translation qui transforme en C. Donc, le vecteur BE est égal au vecteur AC. L'égalité, c'est l'égalité 2. De 1 et 2. On déduit que le vecteur JB est égal au vecteur BE, d'où B est le milieu du segment EJ. هادشي بالنسبة للquatrième exercice.